channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Wa nahnu nazkuru tafasila asyghalid dunya wa kaifiyata hudusil hajati ilaiha wa kaifiyata ghalatin nas fi maqasidiha hatta tattadiha laka asyghalud dunya. Kaifa sarrafatil khalqa anillahi ta'ala wa kaifa anasathum aqibata umurihim. Dan kami sebutkan akan segala tafsil segala bentuk kesibukan dunia, dan bagaimana terjadi hajat kepadanya kesibukan dunia, dan bagaimana tersalah manusia pada segala makasid-makasidnya dunia, sehingga jelas bagimu oleh segala bentuk kesibukan-kesibukan dunia. Bagaimana memalingkan ia dunia akan makhluk daripada Allah Ta'ala, dan bagaimana melupakan ia kesibukan dunia akan mereka itu, akan akibat segala urusan-urusan mereka itu. Hinoe geuneuk bicarakan secara rinci tentang kesibukan-kesibukan nyang na lam dunia nyoe, segala bentuk aktivitas manusia yang menyibukkan manusia, dan pakon terjadi sehingga meuhajat keunan, pakon timbul hajat, oleh nyan tentang pakon dan bagaimana bentuk manusia tersalah, lupa tujuan, sehingga dengan pembahasan nyan jelas bak geutanyoe peue mantong aktivitas yang menyibukkan manusia, dan pakiban kesibukan nyan membuat manusia berpaling daripada Allah, dan pakiban sehingga tuwoe keu akibat yang akan terjadi dari atra nyan mandum untuk masa depan akhirat. Maka kami kata, segala kesibukan duniawiyah, dianya itu hirfu, segala buet-buet yang membutuhkan kepada tenaga, kerja tubuh, was-sana'at, dan segala bermacam buet yang payah pakai alat, keu sana'at, industri, wal a'mal, dan segala amal-amal allati yang kau lihat makhluk yang terjerumus mereka itu di atasnya. Ya, takalon kesibukan dunia, buet ngon gerak tuboh, ngon kekuatan tenaga, buet nyang payah pakai alat, dan bermacam buet-buet dum kesibukan-kesibukan nyang takalon lé geutanyoe keseharian, ya, nyang deuh lam kesibukan manusia. Pakon keu jeuet teujadi atra nyan sibuk? Bôk meunoe sibuk meudeh. Pat penyebab jih? Pakon atra nyan teujadi? Wa sababu kasratil asyghal huwa annal insan muttarrun ila thalath. Dan sebab banyak kesibukan manusia, dianya bah sungguh manusia berhajat kepada tiga. Phon ilée manusia meuhajat that keu lhée peukara. Nyan nyang paleng pokok, lhée boh hal nyang sangat mendesak hajat manusia. Teuh-teuh al-qut, pertama makanan nyang han jeuet han untuk kekuatan tuboh. Wal maskan, nyang keudua teumpat tinggal. Wal malbas, pakaian. Fal qut lil ghiza, maka makanan pokok untuk ghiza, kebutuhan untuk mengenyangkan, bék lapar. Wal baqa, dan kekal, sehat, mangat na teunaga, mangat udeb. Wal malbas li daf'il harri wal baradi, dan pakaian untuk menolak panas dan dingin. Wal maskan li daf'il harri wal baradi, wa li daf'i asbabil hilaki anil ahli wal mal. Dan tempat menolak panas dan dingin, dan untuk menolak segala sebab-sebab binasa daripada keluarga dan harta. Atra nyang jeuet han keu manusia ilée phon. Pertama, untuk penyelamatan diri, tuboh, bék deuk, beuteuga, beuseuhat, peureulée makanan. Nyang keudua, peureulée pakaian. Nyang jeuet han, hai untuk menghindari dingin atau panas, butuh pakaian. Nyan tujuan nyang mendesak. Nyang keulhée teumpat, meunan cit. untuk tempat berlindung dari panas dan dingin, dan untuk aman dari binasa, aman keluarga, aman harta, untuk takeubah harta, bék icue gob. Nyan dasar that peureulée nyang han jeuet han. ولم يخلق الله القوت والمسكن والملبس مصلحا بحيث يستغني عن صنعة الإنسان فيه. Padahal tidak mencipta oleh Allah akan makanan pokok manusia dan tempat dan pakaian, hal keadaan yang dilayakkan, dengan sekira-kira terkaya ia daripada proses manusia padanya. Sementara Allah untuk kebutuhan makanan manusia, kebutuhan tempat dan pakaian, hana jadi. Ka neupeugét ju lé Allah Taala tinggai pajoh-pajoh mantong. Beda ngon binatang nyang laén. Binatang laén langsong jadi kan? Hai untuk makanan leumo keu langsong jadi. Peutimoh ju naleueng tinggai rot pasoe labah. Selesai masalah. Manusia hase rot naleueng. Padé meunan cit. Padé nyan pih nyoe bit tan tapula, hana itimoh keu lagée naleueng. Hah? Payah pula lom. Lheueh hana teuntée timoh lom dub ka tapula. Beda kebutuhan manusia ngon kebutuhan makhluk nyang laén butuh proses. Jadi bu nyan payah tagun lé lom, payah peuseuuem. Beuna apui, beuna ie. Óh lheueh nyan, beumeu'oh cara tagun. Meunyoe meuteut ka sakét pruet. Meuteut mantong. Meuteut. Leumiek ka ék pajoh. Nyang keuh meunan neupeugah manusia, sehingga butuh kepada kerja, butuh kepada aktivitas untuk menghasilkan makanan nyang jeuet dikonsumsi lé manusia. Meunan cit pula laén teumpat. Ha, manusia han jeuet éh lam broh. Bék taéh lam broh, bék gatai teuh. Habéh keumang-keumang. Ju lagée manok, ju kuin, ju nan kan. Ju lalang lungki, ju hana payah peugleh. Han jeuet. Atau peugah pungkuh tanoh keudeh. Ya, lôb keudeh. Pih hampa cit. Teutap beuna proses jih. Ha, tu ya, éh ju com bak kayée, éh ju com bak kayée. Éh ju inan. Ha, tu. Tu lagée lheueng, éh ju lé uyueb ju lat droe, éh. Itanyoe bit teungeut teupuk droe uyueb. Hai tem lagée awaknyan. Sehingga payah peugét beunyaman. Pakaian lagée nyan cit, peureulée keu pakaian. Hah? Meunyoe manok hana peureulée jih, punggong-punggong keu na tutôp. Ha, jih na payah tôp punggong jih. Hana. Oh, na hana payah tôp deuh pih hana masalah cit. Ha, hana masalah awaknyan. Meusti jih meuteue hana meunoe na. Hana rhot keumalée. Awak laén pih hana jak bahai. Watée ikalon lumo nyoe, ikalon ata lumo laén, bahai deh. Ya, deh, keubai ka balée ka payah tôp, beda manusia, biet hana tatôp, biet bahai. Tapi bahai pas sakét até teuh. Kan payah tôp. Nyan ban. نعم، خلق ذلك للبهائم. Ha, biet cit meunan, diciptakan akan demikian bagi segala binatang. Tapi nyang untuk binatang laén beda, neucipta langsung layak. Layak pakai, layak konsumsi. Beda keu manusia. Hana neucipta lé Allah nyang langsung layak pakai, tapi butuh proses. فإن النبات يغذي الحيوان من غير طبخ. Karena bahwa sungguh tumbuh-tumbuhan mengenyangkan ia akan hewan daripada tidak ada masak. Jadi hewan, watée ipajoh makanan nyang jipajoh, hana peureulée keu masak. Hana payah tagun. Pajoh aju lagée nyang kana aju inan. Boh kayée uet aju. Hana payah tagun ta? Payah tagun-tagun. والحر والبرد لا يؤثر في بدنه. Dan panas dan dingin tidak berpengaruh memberi bekas pada tubuhnya, maka terkaya ia daripada bangunan. Ha, jih peureulée bangunan beukokoh, nyan hana peureulée jih. Karena leupie ngon seuuem, angén nyan lumpu nyan hana peungaroh jih. Han sakét jih. Ideh wék keunong ka pilek. Ijih hana pilek kan? Mulai manyak i keunong angén, udeb i cit. Ha. Apa cit kalon makhluk laén? Aneuk manok, na sibok mai. Payah imadeueng lom. Paléng nyang keuh karom sagai. Karom nyan hana sibok pi. Karom lé karom pane na. Begitu lahé, teutap jumai. Peurunoe lé mai sagai mita rezeki. Itu'oh coh keurôi. Soe peurunoe? Ka meunan neucipta lé Allah. Meunyoe manusia geupeugah meunan, pane na sibok ureuëng chik? Kan? Hana sibok, hana teupeu pih. Hana payah bloe pakaian, bloe nyoe, bloe jih. Ci kalon bue nyang agak toe beuntuk ngon manusia, jiôh beda ngon manusia. Cucum bak kayée puplueng-puplueng, hana masalah. Nah, ci kalon. Ipeugrob keunoe, ipeugrob keudeh, hana rhot ih. Ha. Meunyoe manusia, peugrob meunan. Kon manök rhot, mamai rhot. Ha? Beda jih. Ngon taeu lam dunia binatang, aneuëk binatang. Begitu nyan ibeudôh idong, iju na siat jeuet plueng ju seutôt aju. Langsong. Hana payah tingku, hana payah ayôn. Hana teupeu pih meurot, naleueng meurot jih inan. Na payah isuleueng. Meunyoe biet aneuëk lumo payah suleueng, biet maté, hana itu'oh suleueng bu mai. Suleueng makanan, hana itu'oh. Meunan nyang laén-laén. Oh, takheun na binatang geucicém, bibi lé mai. Tapi kan jibi makanan biasa-biasa mantong kan? Hana payah tagun. Meuseu aneuëk kleueng nyan. Jak mita sie aju lé mai. Ipuwoe aju, sie mutah jeuet pajoh. Aneuëk kleueng. Aneuëk ureuëng jeuet meunan. Ha, hana mungken. Butuh proses payah péh lom. Lheueh ka lumiek péh lom. Meunyoe biet hana meupéh, han jeuet uet. Han meu'oh uet. Maka meukumat inan bak bah. Biet meuninggai dudoe. Beunanlah beda binatang deungon manusia. Lheueh nyan bangunan lagée nyan cit. Hana payah jih. Dalam bak teuke dan jeuet éh ju. Nyoe tulo inan dalam blang ju éh ju. Peugöt jumpung inan. Hana masalah keuneuk angén, hana jeuet ju udeb éh ju. Makhluk nyang laén. Wa yaqna'u bisahra, dan memadai ia dengan padang. Nyan, na padang mantong, na padang luwah kosong ka jeuet untuk teumpat kehidupan. Wa libasuha syu'uruha wa juluduha. Dan pakaiannya binatang itu bulu-bulunya dan kulitnya. Kulét ya jeuet keu pakaian. Kulét keubeue nyan kan bajée jah paleng hayeue jih. Hana peue-peue, ujeuen pih hana peue-peue. Keuneuk ujeuen lam ie, hana masalah. Biasa mantong jak aju lam ie rayeuk, aju dalam ujeuen lam geulanteue. Bubeuleue badai. Hana lé payah mé rumoh sakét jih. Ya, dan na teuga that ujeuen baru payah mé rumoh sakét. Hana sakét-sakét. Ie nyan peue jieb, ie jieb. Keu ilang lueng jieb. Na sakét pruet. Mana na sakét pruet jih. Jieb ju ilang lueng. Sehat ih. Gulée meunan cit jeuet keu pakaian. Watée seuuem jeuet, watée lupie jeuet. Kadang neupeugét lé Allah, meunyoe watée musém seuuem teuk hana that timoh bulée panyang-panyang. Cocok untuk musém seuuem, watée musém lupie, timoh bulée untuk hadapi musém lupie. Meunan neupeugét lé Allah. Fatastaghni 'anil libas, maka terkaya ia daripada pakaian. Hana peureulée pakaian. Tu model, geupeugét model langsung ju lé Allah. Kan? Model hai warna-warni, nyang kana model droe aju. Ha, di manok meunan di model warna-mewarna aju. Nyan jeuet laju keu pakaian. Wal insanu laisa kadzalik. Dan manusia tiada seperti demikian. Beda makhluk yang bernama manusia. Fahaddatsatil hajah lidzalika ila khamsi sana'at. Hiya usulus sana'at. Maka terjadilah hajat bagi demikian kepada limong boh perbuatan. Hiya usulus sana'at, dianya itu asal-asal sana'at. Jadi butuh limong macam aktivitas, limong boh hal yang perlu dilakukan oleh manusia yang menjadi hal yang paling utama untuk menghasilkan lhée perkara. Wa awailul asyghalid dunyawiyah wa hiyal fallahah war ri'ayah wal iqtinas wal hayyakah wal bina. Dan awal-awal kesibukan duniawiyah, wa hiyal fallahah, dianya itu bertani. Bertani untuk menghasilkan makanan. Nyan phon, buet-buet yang menghasilkan kebutuhan makanan. Nyan nyang phon. War ri'ayah, menggembala, artinya peternakan. Ha, peternakan, boh eungkôt, boh binatang untuk kebutuhan makanan manusia. Wal iqtinas, iqtinas memburu. Hana meucé memburu, Kueh meunan cit. Ha? Usaha untuk menghasilkan sesuatu. Meunyoe binatang memburu, meunyoe ie payah kueh. Wal hayyakah, dan hayyakah yang menyangkut dengan peugét pakaian, peue konvensi. Ha, peureulée buet nyang proses pakaian. Wal bina, dan membangun, pembangunan. Ha, nyan limong boh nyan ilée nyang paleng pokok payah ilakukan lé manusia. Pertama, hal yang menyangkut untuk menghasilkan kebutuhan pangan. Yang kedua, menyangkut dengan kebutuhan pakaian. Dan yang menyangkut dengan memburu, mengusahakan sesuatu yang menghasilkan kepentingan manusia. Dan menyangkut dengan tenun dan bangunan. Ammal bina falil maskan. Adapun bangunan, kesibukan membangun, falil maskan, maka bagi tempat, kebutuhan tempat. Wal hayyakah wa ma yaktanifuha min amril ghazli wal khuyatah falil malbas. Hayyakah, menenun, dan barang yang berkisar ia akannya hayyakah daripada urusan ghazli, benang, wal khayatah, ceumeucop, falil malbas, maka tujuan untuk pakaian. Buet-buet yang menyangkut ngon pakaian. Untuk menghasilkan pakaian. Wal falahah lil mat'am, bertani untuk makanan. Wal ri'ayah lil mawasyi, dan menggembala bagi binatang. Wal khaili aidan, dan kuda pula lil mat'am wal markab, bagi makanan dan kendaraan. Wal iktinas, na'ni bihi tahsilu ma khalaqahullahu min saidin. Iktinas, kamoe kehendaki dengannya adalah menghasilkan barang yang ka neucipta akannya lé Allah daripada memburu, au ma'dan, atau tambangan, au hasyish, atau tembakau, au hatbin, atau kayu. Ya, iktinas, menghasilkan ata nyang kana. Peureulée keu kayée, ya mita kayée, peureulée keu barang tambang, keu kueh tambang, ata nyang kana-kana nyan, nyang butuh usaha untuk menghasilkan. Nyan pih peureulée keureuja mandum-mandum. Fal falahu yuhsilun nabat, war ra'i yahfazul hayawanat wa yastantajiha. Maka petani menghasilkan tumbuh-tumbuhan, war ra'i, pengembala, memelihara akan hewan, wa yastantajiha, dan memperanak ia akannya hewan. Wal muktanis yuhsilu ma nabata, dan ureuëng nyang memetik menghasil ia akan barang-barang yang tumbuh ia. Wa natija binafsihi, dan menghasilkan ia dengan dirinya, min ghairi sun'in adamiyin, daripada tiada perbuatan anak Adam. Muktanis ya pet-pet, ya cok-cok ata nyang kana. Nyang keu payah usaha cit. Meunyoe ata lam tanoh, payah usaha kueh. Meunyoe ata lam uteuen, payah jak lam uteuen. Meunyoe ata icong bak, payah koh. Ha, nyan keuh muktanis. Nyoe bahasa inoe peue kheun? Ya, eksploitasi untuk kepentingan-kepentingan nyan. Wa kadzalika ya'khudzu min ma'adinil ardi ma khuliqa fiha min ghairi sun'ati adamiyyin. Dan demikian lom mengambil daripada tambang-tambang isi-isi bumi barang yang diciptakan padanya daripada tiada kerjaan manusia. Hana payah proses, ata kana lagée ie, kueh ka icok. Wa na'ni bil iktinasi dzalika, dan kami kehendaki dengan iktinas demikian. Nyang maksud ata peugah iktinas di likot nyang keu nyan maksud. Cok ata nyang ka lheueh-lheueh na. Usaha-usaha untuk cok ata nyang ka lheueh neucipta lé Allah tanpa butuh proses buet manusia. Wa yadkhulu tahtahu sana'at, dan masuk di bawahnya oleh sana'at, segala buet-buet yang butuh alat. Wa asyghalu iddatin, dan segala kesibukan-kesibukan untuk iddah, persiapan-persiapan. Untuk menghasilkan ata nyan mandum, nyang kadang-kadang butuh sana'at. Watée untuk kueh bumoe, ka butuh cangkôi, butuh alat-alat ngon kueh. Jadi ka butuh sana'at, kan? Butuh alat-alat kerja. Yaitu kerja-kerja pakai alat. Butuh persiapan-persiapan. Ka meutamah sibuk lom. Tsumma hadhihi sana'at taftaqiru ila adawat. Kemudian ini sana'at, buet yang berhajat kepada alat, meuhajat ia kepada adat, itu alat. Wal alat, dan alat, saban cit. Butuh peralatan. Watée tapeugét sesuatu sana'at, sana'at nyan kon buet nyang butuh proses. Ha, kon ata jadi. Jadi, kheun sana'at, sesuatu yang butuh proses. Untuk watée geuproses, butuh alat untuk proses. Kal hayakah, lagée buet meunenun nyan mandum nyan butuh alat, falahah butuh alat. Ha, beutani kan butuh alat cit. Wal bina butuh alat cit, iktinas butuh alat cit. Hai watée meuseue jak berburu ka peureulée lumbeng. Peureulée seunjata, peureulée macam-macam dum. Pokok jih sabe butuh. Wal alat innama tu'khadhu imma minan nabat. Ha, dan alat hanya saja diambilkan adakala daripada tumbuh-tumbuhan. Wa huwal akhsyab, dia yaitu kayu-kayu. Ha, watée peugét alat ka peureulée keu tumbuh-tumbuhan. Hai kayée-kayée untuk peugét dan sebagainya tu. Au minal ma'adini, atau daripada tambangan, untuk alat nyan peureulée barang tambangan. Kal hadid, lagée beusi, war rasas, dan timah, wa ghairihima, dan laén keuduanya. Ha, watée peugét alat ka butuh ata barang tambang. Pokok jih meusambong-sambong hajat, meusambong-sambong peureulée. Ha, tujuan keudeh bunoe. Bak tamita peureulée keu bu ka rhot lam blang tadi. Ha, peureulée bu jak u blang. Peue watée peureulée bu jak pajoh bu aju? Hana. Nyang ka jak u blang, cok cangkôi, cok nyoe, cok jih. Peureulée sipue sagai. Maka, makanan. Nyang ka peureulée alat, ka payah tajak u laén lom, ka payah takueh tanoh. Hai, jak kueh beusoe. Hai ka ikueh gob, mangke adak jih kueh nyan keu gara-gara peureulée keu ureuëng cit. Teuh hana soe peureulée, keudroe tan peureulée, keu gob tan peureulée, peue jak kueh ma jih. Oh, man ka ikueh lé gob, ka peureulée tabloe lé geutanyoe, man watée peureulée tabloe lé geutanyoe, kan peureulée péng cit. Watée péng nyan ka peureulée mita cit. Man ka meusambong-sambong buet. Hai cit kalon dah hana geupeugah pih. Cit lagée nyan ka takalon, mana teuingat teuh sagai. Ka. Au min juludil haiwanat, atau peureulée alat nyan daripada kulit-kulit hewan. Peureulée keu kulit hewan, hai bak peugét teuh teumpat ie jeuregen ka peureulée keu kulit. Nyang jameun. Ada hinoe peureulée cit keu kulit. Hai dari kulit, peugét tah pakaian pih, pakaian kulit, ya. Atau peue-peue laén nyang leubeh bak nyan uroe nyoe dum. Fahadasatil hajat ila salasi anwa'in akhar minas sana'at. Watée ka dalam proses nyan, butuh proses peureulée keu alat, maka teujadilah hajat keupada lhée boh macam nyang laén lom. Ka peureulée lhée pue buet teuk. Untuk menghasilkan bunoe peureulée sanaat, industri dan sebagai jih, alat-alat. Untuk menghasilkan alat-alat nyan payah lhée boh buet teuk payah peubuet. Teuh-teuh lhée boh, an-najjarah, wal haddadah, wal khazza. Peurtama najjarah, peureulée keu tukang, utôh. Ya, nyang tarah-tarah kayée nyang peureulée nyan mandum, nyan ka peureulée keu najjarah. Ka peureulée ureuëng keureuja wal haddadah. Haddadah ureuëng keureuja bagian beusoe, pande beusi. Ka. Lheueh nyan wal khazza, ureuëng bagian cop-cop kulét. Ha, bagian kulét. Wa haula hum ammalul alat, dan mereka itu, itulah mereka itu pekerja-pekerja alat. Jadi nyang pekerja industri untuk peugét-peugét alat. Meunyoe uroe nyoe peugét meusén, peugét beko, peugét macam-macam alat dum. Alat nyoe, alat jih. Ha, ka meuhajat keu ureuëng nyan. Teumu peureulée moto meu. Ha, na ureuëng keureuja peugét moto meu. Ka peureulée keunan lom. Keu ka tamah sibok lom. Pakon ureuëng peugét moto meu nyan geupeugét? Kareuna na ureuëng bloe. Pakon geubloe? Kareuna peureulée keu ureuëng meu. Man pakon geumeu? Hai peureulée keu eumpeuen. Meunan keupeue eumpeuen? Nyan, tapi ada nyang lé. Ha, dan peureulée macam-macam. Maka berproseslah. Macam meutamah sibok nyoe, sibok jih, sibok macam-macam, sambong-sambong tu. An-najjarah wal haddadah wal khazza. Peureulée keu najjar, yaitu pertukangan, yaitu tukang, ayu. Wal haddadah, pande beusi, wal khazza, ureuëng bagian kulét. Dan kamoe kehendaki dengan najjarah adalah tiep-tiep pekerja pada kayu. Kaifama kana ia. Bagaimana ada ia. Maksud najjarah adalah ureuëng nyang meuurusan ngon kayée. Boh koh, boh nyeh, boh tarah, boh macam-macam beuntuk nyang meunyangkot ngon kayée geukheun nyan najjarah. Wabil haddad, dan maksud dengan haddad adalah tiep-tiep ureuëng nyang bekerja pada besi. Wa jawahiril ma'adin, dan segala benda-benda bagus timbangan, hatta nuhas, sehingga tembaga, wal ibri, dan tanah, dan laén keduanya. Wa gharduna zikrul ajnas, dan maksud kami menyebut segala jenis-jenis. Fa amma ahadul hirfi fa katsirah. Adapun satu persatu kerjaan tuboh, maka dia itu banyak. Lheueh nyan buet nyang peureulée peubuet ngon jaroe, ngon gaki dan sebagainya, nyan pih jeuneh jih cukup jai. Wa ammal khazzaz fa na'ni bihi kulla amilin fi juludil hayawanat. Adapun khazzaz, maka kami kehendaki dengannya tiep-tiep ureuëng nyang bekerja pada kulit hewan, wa ajzaiha, dan segala juzuk-juzuknya hewan. Fa hadhihi ummahatus sana'at, maka ini ibu-ibu kerjaan. Ya, maksud ma, ma buet. Ma buet artinya ubo buet. Pertama, yang berkaitan dengan menghasilkan makan, yang berkaitan dengan menghasilkan pakaian, berhasilkan bangunan. Nah, cuma dah hana geujelaskan nyang ka takalon keudroe teuh. Le that untuk kebutuhan nyan timoh bermacam kerja dan kesibukan.